Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб билдирирге излейбиз. Украинада спецоперацияда къуллукъ этген джашлагъа бу кюнледе гуманитар болушлукъгъа «Единая Россия» партияны кючю бла 10 тонна тау суу джиберилди. Халкъыбызны белгили спортчусу, тренери Меликерланы Якупну джашы Юрийге 80 джыл толгъан юбилейине атаб Бютеу Россия турнир болду. Бюгюн десант аскерлени байрам кюнлери бла республиканы эмда Россияны президенти Владимир Путин алгъышлаб, джетишимле теджедиле. Белгили джырчыбыз Юрий Визборгну джырларыны юсю бла къуралгъан конкурс Архызда ётдю. Анда хорлагъанлагъа грамотала бла саугъала бердиле. Бу кюнледе Украинада бола тургъан спецоперациягъа къошулгъан бизни республикадан джашларыбызгъа гуманитар болушлукъ джиберилгенди. Джайны исси кюнлеринде хар къайда да адамгъа суу керекли болады. Артыкъсыз да бек урушла баргъан джерледе ол бек керекли болгъаны кимге да белгилиди. Аны себебли Россия Федерацияны «Единая Россия» партиясыны Къарачай-Черкесияда бёлюмюню тамадасы бу ишни къолгъа алыб, автомашинала бла 10 тонна сууну госпитальда джатхан аскерчилеге эмда 34-чю бригада тургъан джерге джибергендиле. Сегодня мы с вами продолжаем работу, которую ведёт наша республика по оказанию помощи нашим военнослужащим. В очередной раз Карачаево-Черкесская Республика, а именно благодаря поддержке сенаторов от Карачаево-Черкесской Республики Крыма Казанокова и его коллеги из Совета Федерации Виктора Бондаря, мы отправляем сегодня очередной груз питьевой воды. Эта помощь идёт непосредственно в Южный военный округ. Мы продолжаем ту работу, которую Карачаево-Черкесская Республика ведёт на протяжении проведения всей специальной военной операции. Мы ведём эту работу абсолютно во всех направлениях. То есть это касается и помощи нашим военнослужащим, непосредственно ушедшим из нашей республики. Также работа ведётся по оказанию помощи вообще в целом, то есть и военным округам, и вообще нашим всем вооружённым силам, которые находятся сегодня в зоне проведения специальной военной операции. Также республика оказывает посильную помощь военным госпиталям, где проходят лечение военнослужащие, которые получили ранения на передовой. Поэтому та работа, которую мы сегодня хотим озвучить, показать, она направлена именно на поддержку всех тех ребят, которые сегодня выполняют свой воинский долг. Джайгъыда джангурла джаууб, суула къобуб, кирли болгъаны себебли, алайда Белгород областда джашагъан адамлагъа да Къарачай-Черкесиядан баргъан кирсиз сууну бередиле. Бу джол гуманитар болушлукъну къурагъанла сенаторла Виктор Бондарев бла Казаноков Къырым эмда Къарачай-Черкесияны правительствосуну председателини заместители Смакгуланы Дахир болгъандыла. Спецоперацияны аллындан бери къарай айтсакъ, ары Украинада болгъан спецоперациягъа 650 тоннадан аслам суу джиберилгенди бутылкала бла. Мындан ары да адамланы келтиргенлерине кёре азыкъ, аш да, суу да элтгенлей турлукъла. Чотчаланы Ахмат, Малхозов Олег, джангылыкъла. Озгъан кюнледе бютеу Россияны джамагъаты эмда дунияны башында рахатлыкъны сюйген адамла Донецк Республиканы джеринде баргъан къазауатда ёлген сабийлени эсгертмелерине кёкге хансла салдыла. Джашаугъа джангы туууб, кёзчюклерин джангы ачхан балачыкъладан башлаб, акъылбалыкъ болмагъан сабийлеге дери украин неонацист аскерлерини окъларындан, топларындан ёлген сабийлени санлары кюнден кюннге ёсе барады. Бюгюнлеге дери къырылгъан, джашаудан кетген сабийлени санын толу айтхан да къыйынды. Алай а бюгюнлюкде билгенибизча айтсакъ, 200-ден атлайды украин нацист аскерле школлада окъуй тургъан, сабий садлада ойнай тургъан сабийлеге айландырыб, иш этиб, шкокларын, топларын атыб ёлтюргендиле. Бу адамладан не сакъларгъа боллукъду? Алагъа адамла деб айтыргъа да джарамаз. Хар кюн сайын атала, анала кёзлеринде джыламукълары бла гитче сабийчиклерини къабырларына барыб, тобукъланыб джылайдыла. Кимге не хата этген болур эдиле бу гюнахсыз сабийле? кюн жарыкъны жангы кёрюп, дуниядан кетгенле. Кюнден кюннге сабий къабырланы санлары ёсюп баргъаны адамланы жюреклерин бек къыйнайды. Бу дунияда сабырлыкъ, адамлагъа рахатлыкъ, мамырлыкъ кереклиди. Аланы сакълар ючюн жигит жашларыбыз да аманлыкъчыла бла къанларын, жанларын аямай къаты урушлагъа киредиле, хорламлагъа да жетедиле. Аллах барыбызны да къыйынлыкъладан сакъласын. Рахатлыкъда жашар ючюн бюгюн Донецк шахарны ичинде ёлген сабийлени юсюнден айтабыз. Урушла баргъан башха жерледе да, шахарлада да болум былай болур деп кёлюбюзге келеди. Аллея ангелов деп сабий къабырлада эсгертмелени тизими алада да ачыла болурла. Июлну 27-си Донецк шахар бла республиканы бушуу кюнюдю. Ол къазауатда ёлген сабийлеге аталады. Мында ёлген сабийлеге салыннган эсгертмеге келип атала, анала, жууукъла, тенгле, аскерчиле, жамагъат бютеу да жюреклеринден терен бушуу эте, гокка хансла саладыла. Аллах барыбызны да къыйынлыкъладан сакъласын. Халкъыбызны белгили уланы, Россия Федерацияны махтаулу тренери, жаш тёлюге спортну сюйдюре бютеу жашауун ётдюрюп баргъан Мелекерланы Якупну жашы Юрийге 80 жыл толду. Анга аталып Черкес шахарны «Юбилей» атлы спорт комплексинде эркин тутушдан бютеу Россия эришиуле да болдула. Озгъан кюнледе Черкес шахарда кёп болмай жангы ишленнген «Юбилей» атлы спорт комплексине кёп спортчу жыйылгъан эди. Бизни республикадан болуп къалмай, бери бютеу Шимал Кавказ республикаланы спортчулары, Россияны эмда халкъла арасы спортуну усталары, тренерле, республиканы башчылары келип, Мелекерланы Юрийни юбилейи бла алгъышлап, саугъала, махтау грамотала бердиле. Аланы арасында Россияны Совет Федерациясыны Федерал Жыйылыууну сенаторланы тамадасы Матвиенко Валентинаны махтау грамотасы бла саугъасын, бусагъатда бизни республикадан Совет Федерацияны члени Крым Казаноков берди. Аны бла къалмай, Къарачай-Черкес Республиканы администрациясыны тамадасы, самбо тутушдан дунияны чемпиону Озов Мурат да республиканы башчысыны атындан Къарачай-Черкесияны эм баш саугъасы «За заслуги» деген орденни берди. Меликеров Юрийге дагъыда кеси юйретген спортчулары Ставропольдан, Краснодардан, Москвадан, дагъыда башха жерледен келгенле да кърал саугъаланы берип къууандырдыла. Жыйылгъанланы арасындан Общественный палатаны советини члени Гочхияланы Борис Меликерланы Юрийге кёп жылы сёз айтды. А я самым богатым человеком считаю Юру. Почему? Потому что он воспитал 1000 ребят достойных. И причём среди воспитанников Юрия Якубовича в последующем не было ни одного, из-за которого он мог покраснеть. Из его рук вышли такие люди, как Ильяс и Султан Текеевы, вот Андрей Головко, Алексей Смирнов, Каплан, Крым Казаноков, Ахмед Атов, Хатукаев Амин. Ну, я боюсь кого-нибудь обидеть. Алексей Сафронов. Я боюсь обидеть многих людей, случайно не назвав их. Но я вам завидую. Почему? Потому что вы вложили труд в воспитание таких людей. Зеленчук районну МВД-сини ветеранларыны эмда общественный советни тамадасы Пачаланы Мухатха да сёз бердиле. От имени руководства Совета ветеранов и Общественного совета МВД России Зеленчукский. Багъалы Юрий Якубович, биз да бюгюн айтылгъан алгъышлагъа къошулуп, сеннге уллу саулукъ, эсенлик тежейбиз. Кёп жаш адамны спортха юйретип, жашауну тюз жолуна салгъансыз. Бек уллу юсюреу этебиз сеннге аны ючюн. Сау болугъуз, махтау сизге болсун, дейди. Меликерланы Юрий спортну тамам жигин билген адам. Гитчелигинден да тутуш бла кюрешип, эришиуледе алчы орунланы алып, республиканы атына махтау, сый келтиргенди. Миллетибиз кёчгюнчюлюкден кесини журтуна къайтып келгенден сора, Къарачай шахарда 3-чю номерли интернатда окъугъан сагъатында да тутушдан спорт секциялагъа жюрюп башлайды. Андан сора Черкес шахарда Халатмаш заводда ишлеген заманында да тренерлик этип, биринчи болуп эркин тутушну школун къурагъан жаш Меликерланы Юрий бюгюнлюкде кесини чемпионларына къууанады. Сафарян Овик, мастер спорта международного класса. Къырым Алиевич Казаноков, сенатор, мастер спорта. Смирнов Алексей, мастер спорта. Сафронов Алексей, мастер спорта. Булатов Каплан, мастер спорта. Шанявский Сергей, мастер спорта, призёр международных соревнований по греко-римской даже борьбе во Франции. Куржиев Сагит, заслуженный тренер Российской Федерации, один из лучших тренеров. Головко Андрей, трёхкратный чемпион Советского Союза и чемпион Спартакиады народов СССР. Очень много международных соревнований выиграл. Бундан залим болмагъанды вообще Карачаево-Черкесияда, бундан залим. Бу абсолютный чемпион мира, башын буланы инбашларына салып турады. Ахмед Атаев бизден кетип, Красноярскда болгъан эди абсолютный чемпион. Бизде мастер спорта болуп кетип аскерге. Красноярскда у, неме, заслуженный тренер, энг залим тренерлерибиз Советский Союзда Миндиашвили и Асланбек Дзгоев, мени сан. Бу Головко Андрей, къарнашланы энг тамадалары. Бу Алексей Головко. Ма бу, ма бу, ма бу къарнашларыла. Дагъыда бир къарнашлары жокъ былайда. Бу Эккенов Руслан, мастер спорта, призёр Спартакиады народов России. Бир да залим жашды. Бизнесмен, Краснодарда жашайды. Сафронов алып кетген эди. Аюбов Сиражудин бусагъатда тренер болуп ишлейди, бир залда ишлейбиз. Второй призёр чемпионата Европы, мастер спорта международного класса. Чемпион мира Виталий Артюшов, чемпион мира среди юношей. Это мой последний ученик, который такой, ну, когда я тренер работал, который показал высокий такой результат. Он чемпион мира среди юношей, а потом среди молодёжи. Хасан Салбагаров, директор спорткомплекса. Тавгазов Андрей, мастер спорта международного класса, он генеральный директор Роснефти бусагъатда бизде. Буланы барысы бла да махтанама. Владимир Владимирович Путин. Буну къатында бизникиле барла. Ма Алибек Хапаев, четырёх- или пятикратный чемпион мира по борьбе на поясах, Алибек Лепшоков, Всемирная летняя универсиада в городе Казани, къапхан. Битеу жашауун спортха берген, 200-ден аслам спортчуну юйретип, чемпион атына алдыргъан жаш алкъын тириди. 80 жыл болгъанлыкъгъа, хар кюн сайын да аны жолу эртден бла спортзалгъа элтеди. Анда жашла бла зарядка этип, жаш адамланы тутушлу лагъымларына юйретип, ингирге дери жетип къалады. Ингирде да сагъат 9 бола, туудукъларын да алып, сохталары бла спортзалдан чыгъып, юйлерине барсала, кёллери кёлтюрюлюп, хапар айтадыла бир-бирлерине. Меликерланы Юрий жаш тёлюню, сабийлени бек сюеди. Аланы ариу халиге юйретиуде кёп къыйын салады. Аталагъа да, аналагъа да, къарнашлагъа да, эгечлеге да, сакъ болугъуз, жаш къауумну бусагъатда къаты тутаргъа керексиз. Чыртдан да ычхындырмагъыз. Ким болса да кёз-къулакъ болуп турургъа керекди анга. Аны къайтарып айтайым, бир да къыйын заманнга чыкъгъанбыз. Бир кёп-кёп адам терсине кетип, бир болмагъан затланы ичип, орам кесине тартып, кёп адамны бузуп барады. Сакъ болугъуз, спортха жюрюсюнле, неда къайры болса да бир тепсерге, оюннга юйренсинле, не болса да бош болмасынла. Керти айтады, сабийлени бюгюнлюкде саулукълары къарыусузду. Ашамлары аз, окъуулары терен тюлдю. Къолларында да телефонлары бла бирер жерде олтуруп, алагъа къарап, заманларын бош ашыргъанла кёпдю. Атала, анала кеслерини сабийлерине эс бёлюп, спорт бла саулукъларын бегитмеселе, артда къыйын боллукъду жашаулары, дейди Юрий Якубович. Биз анга энтда уллу саулукъ, ишинде да уллу жетишимле тежейбиз. Чотсаланы Ахмат, Ашимбеков Мухаммед, «Жангылыкъла». Бюгюн хауа-десант аскерлени байрам кюнлери бла Россияны президенти Владимир Путин эмда Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид алгъышлап, ишлеринде, жашауларында да уллу жетишимле тежедиле. Бизни республиканы хауа-десант аскерчилени союзуну ветеранларыны жыйылыулары да болду. Хауа-десант аскерле Уллу Ата журт къазауатны кёзюуюнде кеслерини борчларын толтурмай къоймагъандыла. Жаула сакъламай тургъанлай юслерине жангур жаугъанча тюшюп, бек уллу жунчуулла салгъандыла. Бюгюн аланы туудукълары джигитлени атларына керти бола, десант аскерлени кюнлерин белгилейдиле. Кертиликге учуна джашайдыла. Шахарны аскер башчыларыны аллеясында десант аскерлени башчысы генерал Василий Маргеловну эсгертмесини къатында джыйылыу болду. Ветеранланы Россияны десант аскерини ветеранларыны союзуну бизни республикада тамадасы Александр Максименко келген джашланы барысын да алгъышлап, ишлеринде джетишимле, саулукъ-эсенлик теджеди. Талай джашха сабийлени ата джуртларын сакълауда тюбешиуле къурап, ишлерин бет джарыкълы толтургъанлары себепли махтау грамотала бла саугъала бергенден сора Совет Союзну джигити, армияны генералы Василий Маргеловну эсгертмесине гокка хансла салдыла. Бюгюн аскер къуллукъларын толтура, Украинада урушлагъа къошулуп, джигитлик эте тургъан джашланы Хачирланы Хамит алгъышлады. Аскерде, ма анда ол къазауатда, фронтда тургъан джашларыбыз, ма бизден кетген, ма былайдан Карачай-Черкесскеден кетген джашлагъа да бек неме береме, разылыкъ береме. Ала да бизни бетибизни джоймай, неме этмей, къазауат этелле. Неге этелле? Ма бизни ючюн этелле къазауат. Биз ма былайда спокойно, ма бу кюн да тийип башыбызда, джашарча этерге излейбиз. Къатларыбызгъа сабийлерибиз ойнап, кюлюп, школгъа барып, садиклеге барып, неме этерча этелле да. Аллагъа да Аллах саулукъ берсин. Биз да ма кюрешебиз, ма былайда ветеранский движение бла, къайдам, через Народный фронт бла помощь иебиз, неме иебиз, ала да бизни немели помощьларыбызны алалла, неме этелле, андан бери иелле, сау болугъуз дейле, алай айталла. Аны ючюн айтханлыгъымды, ала да бек иги неме къазауат этелле. Аллах алагъа саулукъ берсин, игилик берсин, аталарына, аналарына, ма былай неме этерча, аллай джашланы воспитать этип, ма былайдан кетип узакъгъа, бизни кесибизден барып, ма былайда шаг этип, алларына шаг этип, къазауатха барырча, добровольно барырча, бири неме барырча, контракт бла болуп барады. Аллах, не этейим, ма былайда башыбызда къарап тургъан Аллах да, Аллах алагъа саулукъ берсин. Келирча сакълайбыз алларын. Къорамай келирча ма бизге, Аллах алагъа бек саулукъ берсин. Аталарына, аналарына да, эгечлерине, аналарына да. Арабызда десант аскерчи Афган къазауатында ётюп келген Хыбыртланы Дахирни уа уллу джашы Украинада спецоперациягъа къошулуп, нацист аскерле бла къазауат этеди. Атасы Дахир бу кюнледе аны ары ашыргъанды. Сыйыбызны тюшюрмейле. Главное олду, честь воина деп барды. Сый деген барды. Сыйларын энгишге тюшюрмегенлей, ма бизни джашларыбыз айланалла. Аллах насып берсин алагъа. Аллах насып берсин. Бары да къууанч бла юйлерине джыйылсынла. Ма мен джашымы ашырып келдик барып, частьдан ары. Анасы бла бирге барып. Къалай къууанып кетди. Анда джашлагъа, затха тюбеп, неме этип, барын да ма къучакълап этип. Игерикде, ма былай, ну, как будто джуртубузда къалгъанча, ма алай сагъыш этип, неме этип кетдиле, кёллери иги болуп. Амин, Аллах. Хорланма, сау-эсен къайтсынла бары да. Аллах насып берсин барына да. Бютеу къралыбызда бу байрамны белгилей, хауа десант аскерлеге сый-махтау бередиле. Не ючюн десенг, ала къуллукъларын иги толтурадыла. Бизни корреспондентибиз Чотчаланы Ахмат да джаш сагъатында хауа десант аскерледе къуллукъ этгенди. 1973 джыллада быллай аскерге керти уллу саулукълары, окъуулары, спорт бла кюрешген джашланы айырып, хауа десант аскерлеге чакъыргъандыла. Ахмат а кеси разылыгъы бла институтдан кетгенди. Ол Каунас шахарда окъуп, сержант болуп, Кострома шахарны полкуна тюшеди. Дорогие братья-десантники, те, которые служат, те, которые служили раньше в ВДВ, поздравляю всех с годовщиной воздушно-десантных войск. Желаю всем добра, здоровья, счастья. Те, кто находится в зоне СВО, чтоб вернулись домой живыми. Расплескалась синева, расплескалась, по тельняшкам разлилась, по беретам. Доблестные десантники, я вас ещё раз поздравляю. Слава ВДВ! Слава России! Ура! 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 Ма бюгюн мен десантчы болуп тургъанлы 55 джыл толду, ол къуллукъда тургъанлы. Ол къуллукъну мен алкъын юсюмден атмагъанма. Десантчы деген сёз, ала бир-бирлерин не къыйынлыкъда да атып кетмейле. Патриотизм, къайдам, ата джуртну сюйген, ол затланы ма бюгюн да бардырама. Къалайгъа барсакъ да, ол ветеранланы унутмайбыз. Аланы барып, юйлеринде да болушабыз, къайдам, туугъан кюнлерине барып, ала бла ушакъ этебиз. Сабийлени ата джуртну сюерге юйретебиз. Мындан ары да мен ма быланы араларында тургъаныма бек къууанама. Не ючюн десенг, была джарыкъ адамлалла. Къайры да алгъа баргъан адамлалла. Алай, не къыйын зат болса да, аны юсю бла ётюп кетерикди. тындырып, хар затын да. Бир жарсыгъан адам болса, къоюп кетерик тюлдю алай. Мен да алайма. Аны юсюне да, ма бусагъатда да, меннге энди 70-ге жууукъ болуп бара турады. Мен самолётдан чынгагъанымы, парашют бла, алкъын унутмагъанма. Бара да, ма алайда Невинкада чынгай турама. Ол бири. Экинчиси, зиплайн деп бар, дагъыда къаядан къаягъа баргъан. Ма бир талай кере барып, Медовый водопадлада, анда учхан да этдим, неме этген да этдиле. Энди жюрегинг кёкге тартып турады. Ол хауа, ол бошлукъ, ол кесинги излегенинг, ала барысы да санынгда, жанынгда. Мен ма бюгюн, сёз ючюн айтыргъа, ма бу жашланы кюнлеринде, байрам кюнде барысын да бу жашланы да алгъышлайма, алагъа саулукъ, эсенлик тилейме. Бютеу миллетиме, бютеу къралгъа да тынчлыкъ, рахатлыкъ болсун, игилик, ашхылыкъ болсун. Мен да къолумдан келгенча къралыма къуллукъ этеме. Бюгюн берген орденлери да, ол меннге бек багъалы саугъат. Сау болсунла. Бюгюнлюкде да Ахмат кеси айтханча, жашланы патриотлукъгъа, журтларын сакъларгъа юретгенлей турады. Халкечлени Зумрат, Малхожев Олег, «Жангылыкъла». Дунияны эм ариу жерлерини бири Архызда 32-чи кере Эресей арасы «Горные вершины» атлы автор жырны фестивали ётдю. Ары магъаналы, жюрекни ичине кирген жырланы сюйгенле саулай Эресейден, Къыбла федерал округдан келген эдиле. Фестивальдан толуракъ Джанкёзланы Медина хапар айтады. Ещё раз, да ещё раз, да ещё много, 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 много раз. Да ещё раз, да ещё много, много раз. Кеслери жазгъан, кеслери жырлагъан бард жырлагъа бизни республикаданы тышында да къараргъа, тынгыларгъа бек сюедиле. Аны ючюн болур эди, Архызда баргъан фестивальгъа ол жырланы сюйюп кёп адам келгени. Жырлагъанланы саны да аз тюл эди. 100-ден артыкъ жырчы Шымалдан, Алтайдан, дагъыда кёп жерледен кеслерини эм иги жырларын кёргюзтдюле къууанчда. Кёп жыл кюрешеме жумуш бла. Кесим да бюгюн, тюнене выступать этген артистлени ичинде кесим да болгъанма алгъаракъгъа. Ну, жюриде да кёп ишлегенме да. Бу жыл айтыргъа излейме, керти, келген жерлери кёп болгъанла. Узакъ жерден келгенле. Бек ыразы болдум, бек къууандым. Жюрини ичинде къонакъларыбыз да Москва шахардан бек ыразы эдиле. Быллай, къалай айтайым, тырмашхан адамла кёп деп ышаннганча этмеген эдиле аллында. Бу кёргенликде керти бек къууандыкъ. Эм игиси ол, бу иш бла кюрешген адамла таза жюрекден жырлары, сёзлери, бу дунияда аллай зат бек керекди. Бек ыразы болдукъ жашлагъа, къызлагъа. Фестивальда биринчи кере келгенле, тюрлю-тюрлю Эресей арасы эришиуледе хорлагъанла, группала, солистле да бар эдиле. Ала юч номинацияда эришдиле. Кеслери жазгъан жырны эм иги жырлагъан, белгили бард Юрий Визборну эмда Владимир Высоцкийни жырларын эм иги жырлагъанла. Тянется наше лето. Много красивых дней. Ветер качает ветки тенями на воде. Клоуны на ходулях, в парке гирлянды нить. Знаешь, с тобой смогу я всю свою жизнь прожить. Кёп иги адам келеди. Бютеу Эресейден. Бары да сейир, иги, гитаралары иги, кеслери да иги адамла, къууанып, сакълап туралла, жыл сайын бу заманны сакълайла, келип тауларыбызда гитаралары бла жырларгъа, солургъа. Кеси жазгъан эм иги жыр деген номинацияда «Крест Ал» деген дуэт хорлады. Визборну жырларында да алчы орун «Крест Ал» дуэтге жетди. Владимир Высоцкийни жырларын эм иги Александр Ли жырлады. Бизни республикадан да быллай фестивальгъа сынамлары болгъан адамла Сергей Зацепин, Калмыков Александр бла Оксана сахнагъа чыгъып, жыйылгъан миллетни къууандырдыла. Ала да дипломант бла лауреатла болдула. Эресейни жер-жеринден келген къонакъла бизни республиканы ариулугъуна сейирсинип, сукъланып къарадыла. Бард жырны фестивалында адетдеча от жагъып, аны тёгерегинде олтурдула, хапар айтдыла, игирек танышдыла, жырла жырладыла. Ала айтханнга кёре, бу ариулукъну мында тапхан тенглерин ала ёмюрде да унутурукъ тюлдюле. Джанкёзлени Медина Савенко, Оля Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Зеленчук район, Архыз. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн Къарачай-Черкес Республиканы джеринде орта тергеу бла кюндюз хауа 28-30 градусха дери иссилик боллукъду. Кечеле уа салкъындыла, 7-10 градусха дери тюшерикдиле. Тау районлада аз-аз джауарыкъды, 18-20 градусха дери джылыу сакъланады. Кече да 7-8 градус болуп салкъын басарыкъды. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кюн булутлу болса да, хауа 29-32 градусха дери исси боллукъду. Кечелени джылыуу да 20 градусдан энгишге тюшерик тюлдю. Ыйыкъны аягъына дери кюнле ариу болгъаны бла, салкъыннга, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.